Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin menggelar apel bersama pejabat di lingkungan pemerintah kota, perwakilan DPRD Banjarmasin, serta ratusan guru wan peserta didik tingkat sekolah TK, PAUD, SD, SMP, wan SMA di Banjarmasin di lapangan SKB, Jalan Komplek Pelajar Mulawarman, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 2 Mei 2023 untuk memperingati Hari Pendidikan Nasional tahun 2023. Pemerintah Kota Banjarmasin menggelar apel bersama pejabat di lingkungan pemerintah kota, perwakilan DPRD Banjarmasin, serta ratusan guru wan peserta didik di tingkat sekolah TK, PAUD, SD, SMP, wan SMA di Banjarmasin. Di lapangan SKB, Jalan Komplek Pelajar Mulawarman, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 2 Mei 2023. Dalam momentum memperingati Hari Pendidikan Nasional tahun 2023 ini, sebagian peserta apel, baik guru maupun peserta didik, mengenakan berbagai pakaian adat tradisional di Nusantara. Pembina upacara membacakan sambutan Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset wan Teknologi, Nadiem Anwar Makarim. Guru-guru yang dulu diikat berbagai peraturan yang kaku, sekarang lebih bebas berinovasi di kelas dengan hadirnya Kurikulum Merdeka. Sejalan dengan Kurikulum Merdeka yang menekankan pembelajaran lebih mendalam untuk mengembangkan karakter dan kompetensi, seleksi masuk perguruan tinggi negeri pun sekarang fokus pada pengukuran kemampuan literasi dan bernalar. Pada jenjang pendidikan tinggi, adik-adik mahasiswa yang dulu hanya belajar teori di dalam kelas, sekarang bisa melanglang buana mencari pengetahuan dan pengalaman di luar kampus. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakoni Prima TV berharap momentum ini akan menuntaskan berbagai persoalan pendidikan, khususnya penanganan ruang belajar maupun infrastruktur lainnya nang masih menjadi salah satu keluhan bubuhan satuan pendidikan. Menurut Ibnu Sina, masih adanya sekolah-sekolah nang rusak ataupun kada layak untuk ditempati menjadi PR bagi Dinas Pendidikan agar segeranya diselesaikan baik melalui dana APBN ataupun APBD. Ibnu Sina memadahakan pemerintah kota berupaya mensejahterakan guru dengan kembali menyeleksi pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja atau P3K di tahun 2023. Harus tuntaskan terkait dengan ruang belajar, ruang kelas. Mudah-mudahan bisa juga dibantu dari APBN dalam mendapatkan atap, atau kalau tidak memang itu harus support oleh pemerintah kota melalui APBD. Karena bagaimanapun juga tidak boleh ada ruang-ruang belajar yang tidak layak, ya, khususnya di Kota Banjarmasin. Itu. Kemudian yang kedua, kita investasi di guru. Karena satu orang guru itu bisa melahirkan ribuan murid yang cerdas. Tapi murid-murid cerdas hanya satu murid cerdas ya untuk dirinya sendiri. 100 murid cerdas untuk dirinya sendiri dan keluarganya. Tapi kalau satu orang guru yang bisa melahirkan anak-anak yang berbudi pekerti yang baik, kecerdasannya maksimal, maka selamanya kita punya aset yang luar biasa untuk melahirkan bukan hanya satu dua generasi, seterusnya menjadi generasi-generasi terbaik. Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin, Nuryadi, memadahakan kegiatan ini sesuai dengan arahan Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset wan Teknologi, Nadiem Anwar Makarim, yaitu setiap kabupaten kota wan provinsi di Indonesia untuk serentak melaksanakan peringatan Hari Pendidikan Nasional tahun 2023. Terkait masih adanya sekolah-sekolah nang kada layak, menurut Nuryadi, akan sesegeranya dilakukan pembenahan secara bertahap. Pertama kan kita melaksanakan instruksi Kementerian Dalam Negeri dan Teknologi Pusat di setiap kabupaten provinsi untuk melaksanakan memperingati Hari Pendidikan Nasional 2023. Karena di pasca pandemi 2 tahun kita tidak melaksanakan, maka untuk Banjarmasin alhamdulillah walaupun perencanaan pelaksanaan ini begitu singkat, ya bisa kita lakukan setelah pasca Lebaran kemarin, ya kita memberikan apa, diberi arahan oleh pimpinan untuk melakukan peringatan Hari Pendidikan ini di lapangan. Maka dari itulah kami berupaya untuk melaksanakan Hari Pendidikan Nasional 2023 ini di SKB Mawar. Dalam kesempatan ini, pemerintah kota menandatangani prasasti pembangunan TK wan SD serta menyerahkan SK TK negeri, kartu pelajar digitalisasi wan bantuan alat tulis sekolah dasar.